Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík januwari 2022. Añí Nur Fattar Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya hotár mazé ekkán hotá. Sobse bora mui hóraf de, sobse beci mui hóraf de tuáñre biccác goijjón de yían. Kende? Sobse beci mui hóraf, añí nize hóraf, kiyá tuáñre biccác goijjí de yían. Yían óilde Rohingya hotá. Ibá háró sol, háró sol faiccái felaiyé. Ói ibá háró sol, ibá háró sol, háró sol faiccái felaiyé. Mailla fira deskú fañçi fagol banaiyé, añáre fagol banaiyé. Iín óilde añárar decór mazé beci derir zobanar mazé, hé, te biya cádi óile uá gan iín dase dito de eriya. Ibá háró sol, háró sol faiccái felaiyé, mane keti hái felaiyé. Morit dóijje, lamba lamba baiyan dóijje, hóde gól. Hone sanor ainde, eddu diye zulen hodde. Aslon, ar risk to zaito no saidde hono faida nai. Añí tuáñre hotár uore ducmoni ki faida odde? Tuñí añáre no sino, añí tuáñre no sini. Hotá hodún hoiyé, añí kiccú hoiyé, tuñí kiccú hoiyó, uba kiccú hoiyé, íbaye kiccú hoiyé, ubaye kiccú hoiyé. Iínor mazé ducmoni zorurot nai añáttu. Hono zorurot nai añáttu. Tala hoidde ki, ibá háró sol, háró sol faiccái felaiyé, mailla firar deskú fañçi fagol banaiyé, añáre fagol banaiyé, sol zodi giyóile ibáre fañçi en hoó. Baki raká aziyar hotár mazé beci hóraf ekkán hóbor asé, yián óilde ki buli hoilé, añárattí beci noggúa gabó, beci furana zobana óite añárare goltir sáñte di félaiyé. Íba hon Ong Sengor age fisé. Dec azadi loibar age fisé, azadi loi baade yiántu dui ek bosór, inor mazé goltir sáñte añárare esbat di félaiyé. Ene National Rohingya. Mogor in ekkán, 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 zaite, zaite, loite, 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 hala card, ó, hóde green card, tin hoikka card, dui hoikka card, en goitte, en goitte, dhola card ot aiccé. Dhola card loi félaiyé. Ki diyé? Hóde NVC card. Tará to ar dite, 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 dite zaga nai de. Rohingyate hoi fare de hotá, tui zin dibi de añí loiyum. Tui zin dibi de, dór to añí loiyum. Toi dhola card, dhola card diyóre yai kepra, temporary. Honor dhoilla ekkán card. Híyan furai giyói. Yían loi félaiyé. Baade hóde NVC card, NID card. Tuáñrare iín di raká zaibo de. Híin ó zai baade, yá zettót maincé híin ó nolor, kissú yó loiyé, kissú yó nolor. Túra gorí maincór átor mazé esbat roiyé, document roiyé, túra gorí maincór átot. Yían ki? Ekkán bíça accíl, bíçar horon só. Keén? Bíça ekkán accíl, bíça yíanor horon só. Horon só hóde bíçar habosíri. Ekkani zobin asé, atgani zobin asé, babottí miras faiyé, en faiyé, en faiyé, yíanor horon só. Yíanor preza. Tóile bíçar horon só, zagar horon só, ar daingor mazé dán boijjíl dé, endilla habos ókkol, sórkari ham goijjíl dé, endilla habos wagaira ókkol, zattí ziyán asé, zettóran asé. Zattú ziyán asé, zettóran asé. Bekkín feçaiyóre loizargói. Hé, toggúa Háit 2-ot mazé ana tin gorí baade, hé óite Zermoni beijja naille decór mazé. Hotodin fán accíl? 90 fán Zermoni beijja. 90, zeétte 90 soler, háit 2-or lóta 90 fán, 30 bosór fán decór mazé Zermoni beijja gúri gúri accíl. Kiyá? Fitolor luça, meça ola botol, folana, dosana, tola golainna botol, iín bekkín feçai loi giyói. Yá ibá ar uggúa Zermoni beijja uiththé diya. Tuáñttu loi zaibó de hone Arkanor ham gorédde Mog hóraf ziín asé híini. Tuáñr horon soloi zaibó goi. Tuáñr ze honó sorkari aṭṭu aṭṭa miṭṭu asé de híin bekkún loi zaibó goi. Habos fottor ziín asé bekkún loi zaibó. Neille kissú kissú zagar mazé híin loi félar de yián hóbor. Totte tui eçé yar de yián tor egana guccíre aníbolla. Tui eçé foida óiyos de ho bosór lóta táikkos, esbat ki asé? En hoór, dokument ki asé? En hoór. Decót asé de híinoré, baáror gínoré no, baáror gínoré. Te tore eçé ho bosór táikkos, tuáñra fara yiánor mazé hoto bosór lóta loiyó, keéngorí roiyó, ki asé, tottú biça asé né, zaga hoháni asé, folana asé, dosana asé, híinor habos de. Keén hoór? Horon sode. Biçar horon sode, dangor dam boijjó de héndilla táile de. Thokkan zale mondu gili de, híntu aikkaf gili de, héndilla punzen lei loli de, en loli de. Ze honókkan sorkari notice wagaira héndilla honó habos fottor tottí asé né, tui eçé táikkos de héndilla, zeto furan, tui furan. Tui eçé ho bosór táikkos de héndilla furan habos asé né, en hoi hoiyóre cisin nelar. Hóde iín iín asé ekkán. Tak gorí loi, hóde iín loiyóre tor ki bana foredde, tor fucóttu ho generation tui eçé asódde yián hísab goríyóre tore kaád diya foredde. Ar tor egana uccá oçá asé de, báiyain, báifutain, báziyain, sasain, zeçáin, tor bonsór agor fistán, tor muúmor fistán, tor fisór fistán ziín asé, kemot asé, hóde iínoré ana foredde, híin beggín sóbut óibo de tor habosor zoriya. Ki ki asé hoó? Tó ki ki asé hoó, en hoódde óile, uite fetir kunot ekkán asé de, hían uddá di féler. Fetir kunot ekkán asé de, hían uddá di féler. Dile ki goré? Loi zargói. Aró ki loi giyé hoi fare né Rohingyatti? Briticotti hodún zobin kinnil de héba accíl. Hatiba hoóror estam habos. Hatiba hoóror estam habos accíl, Briticotti kinnil de maincé. British governmentotti. Toi Borma government aiyéne habosore neille de. Briticor modé Hatiba hoóror accíl de, Hatiba hoóror uore British governmente sign goríyore dito de. Iddúlota yián tor amre bungsu eguri ekkuare fung banai, dica gori dizain banai, tor hottór biça, hottór ki gas asé, lamba hoddúr, fatari hoddúr, héng goríyore tuáñre ekkuare registry goríyore dito. Héndilla habos beci loi giyói maincótti. Ki asé fusár gorí loi giyói de zemon ibá izzot dil. Iyaiyo, ehón uggúa héndilla dous soler. Saiyó tuáñra. Dileyo, dileyo, habos fottor hínor, preza ziín asé hínor, ki goró? Sura mitthu gorí rakó, ek kofi tuáñrar átot hín banaiya táa foribó. Tuáñrar átot ekkán, asli tuáñrar átot, tijari gín diba de, zeto zon aiyé eto zonoré. Dui lombor gín. Asli tuáñrar átot táibo. Baki ín itarare diba de. Ín hono uitará no dekíbo, hon tará gulame no hoibo yó tuáñrare. Ze mozut táikke híte tuáñrare no hoibo. Íte to hono girosor baare hotá hoi no fare, íte thiañr antaza hoibo de, añára honikiottí thiañ loibar mouka loiyóre hotá ín hoidde, héndilla no. Honikiye hono mar fuaye goltir sáñte udda hoi folla buli chance no táibo. Goltir sáñte udda hoibolla buli ki no táibo, chance no táibo. Nur báiyore saá hábai. Keén? Nur báiyore saá hábai. Alhamdulillah, chance no táibo. Baki yó, añára thiañ sára hoidde, mozur táikki de no, hotá inore biccác goijjó, tuáñtte faida óibo. Ei ciccánore tuáñra zaga bor zaga, maincór góre duare, Zará zará dec asé, decór mazé zará zará asé, hítarar góror kune kune, kune kune cis yíanoré foóñsai do. E cis yíanor mazé kissú maincé de asé document sóoli fare fán, loi no zagói fán. Yián bicí zoruri. Aññí aró hoói no zani fálla, bútore bicí hotá asé. E cis ín tuáñra nize baze fíkir goríyoré loiyó. Tuáñr fuzi aindólla tuñí sóoil lo. Añár fuzi aindólla añáttu sóola foribó de, tuáñr fuzi aindólla tuñí sóoil lo. Keéngorí sóliba de yíanor zimmadari tuñí. Mat faiyó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá haró sol, haró sol, faiccái felaiyé. Mailla fiçá deskú fañçi fagol banaiyé. Aré fagol banaiyé. Miça miça hotá hoi 45 raitottí 4000 dholar mace mace kiyólla loití. Ibá haró sol, haró sol, faiccái felaiyé. Israilor fontottí hone thiañ suraiyé. Há bái, thiañ suraiyé. Zabardás, aijjar video. Bekkínor hane hane foóñse fán. Link share goró, bekkíne zanok, ziyánor zoriya behétor.